Terā, hoa here mā, ʻia ora na faʻahou ā tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī, i roto aʻe i te faʻanahoraʻa tā tātou i mātau maitaʻi, i roto i te tuatāpaparaʻa i te parau a tō tātou Atua, nā roto i te tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa Tāpati. Haʻamata tātou i te hora 10, e faʻaea tātou i te hora 11 i teie avatea nei. Nō reira, ʻia ora na maitaʻi tātou i roto i tō tātou mau ʻutuāfare, ʻia ora na atoʻa ʻoutou i roto i te fare utuuturaʻa maʻi, i roto i te fare tāpeʻaraʻa. I roto paha i tō ʻoutou mau pereʻoʻo, tē tere ra ʻoutou nā niʻa iho i te porōmu, e ara maitaʻi i niʻa iho i te porōmu, haere marū, e haere pāpū, e tē reira paha ʻoutou i te faʻaroʻo-noa-raʻa mai i te faʻanahoraʻa nā roto i te rāveʻa haʻapuroro a te reo, te tiʻaturiraʻa, te rātio. ʻIa maitaʻi roa tātou i roto i te fārereiraʻa nō tātou i teie poʻipoʻi ʻāpī nei. ʻOutou atoʻa i te mau taʻa motu ātea, e Raro Mataʻi mā, tae noa atu i te pae Tuhaʻa Pae mā, i te pae Tuamotu mā, e tae roa atu i te pae Nuʻuhiva mā, ʻia ora na atoʻa ʻoutou i roto i te fārereiraʻa nō tātou i teie poʻipoʻi ʻāpī, haʻamāuruuruhia te Atua nō te reira fārereiraʻa nō tātou i teie hora nei, i reira ia tātou e ʻāparau ʻāmui ai i niʻa iho i te parau a tō tātou Atua, tāna i vaiiho mai ei tautururaʻa, e faʻaitoitoraʻa ia tātou, i roto i tō tātou oraraʻa faʻaroʻo, e tā tātou tiʻaturiraʻa i teie Atua mana hope, tā tātou e haʻamori nei. Nō reira, ʻoutou atoʻa e taehia atu nei te haʻapurororaʻa, nā roto i te mau rāveʻa natirara, ʻāpī Facebook, YouTube, Centre Média Adventiste, te mau vāhi atoʻa tē reira ʻoutou i te mātaʻitaʻiraʻa mai i te faʻanahoraʻa, ʻia ora na, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i roto i te fārereiraʻa nō tātou i teie hora poʻipoʻi nei. Māuruuru ā i te Atua i teie mau rāveʻa ʻāpī tāna i tuʻu mai i roto ia tātou nei, ʻia nehenehe tāna parau ʻia haʻapurorohia i terā, e i terā vāhi. I teie poʻipoʻi ʻāpī, e ʻoaʻoa atoʻa tātou i te fāriʻiraʻa mai i tō tātou ʻorometua Freddy Taputu mai te fenua Moʻorea mai, ʻia ora na paʻi i te ʻorometua Freddy, e aha te huru i teie poʻipoʻi ʻāpī, e aha te huru o te reva i Moʻorea na? Māuruuru maitaʻi. ʻAita, māuruuru maitaʻi i te fārereiraʻa, Nevada, tae noa atu i te ʻorometua Hiro, tae noa atu i tō tātou taeaʻe Mauna, mea maitaʻi roa. Tē tāpoʻipoʻi riʻi hoʻi i ʻō nei Moʻorea nei, terā rā, i roto i te taʻatoʻaraʻa, mea maitaʻi. Maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i roto i te Atua, tae noa atu i tō tātou mau taʻata tupu, e faʻaroʻo mai nei i te faʻanahoraʻa nā tātou i teie poʻipoʻi, i ʻō nei Pōrīnetia, e rāpae atoʻa atu i Pōrīnetia, ʻia maitaʻi tātou pāʻatoʻa i roto i te aroha o tō tātou Atua. Fārereiraʻa. Māuruuru, māuruuru maitaʻi i te ʻorometua Freddy, tō tātou atoʻa ʻorometua Hiro Echine, mai te fenua Moʻorea atoʻa mai, ʻia ora na atoʻa ʻoe i roto i te fārereiraʻa nō tātou i teie poʻipoʻi ʻāpī. E, ʻoia mau, ʻia ora na maitaʻi i te taeaʻe Nevada, ʻia ora na tāvini o te Fatu, te ʻorometua Freddy, tae noa atu ia Mauna, tae noa atu i teie nei mau hoa tō tātou tei faʻaroʻo noa mai nei i teie nei faʻanahoraʻa i te mau poʻipoʻi atoʻa, ʻia maitaʻi roa tātou i teie nei fārereiraʻa nō tātou, e ʻia ʻāpiti mai te Vārua Maitaʻi i roto hoʻi i teie nei mau uiraʻa, teie nei mau manaʻo tei faʻahitihia atu ei tautururaʻa hoʻi ia tātou, i roto i tō tātou tupuraʻa, i roto i tō tātou faʻaroʻo e hau atu ra, roto i te parau nō te tiʻaturiraʻa i tō tātou Atua, i te faʻatupuraʻa i te mea maitaʻi, nō te mea te reira te rahiraʻa o te mau paraparau i paraparauhia mai nā tō ʻEfetia, i tā tō ʻEfetia, e nō tātou atoʻa i teie nei poʻipoʻi te parau hoʻi nō te maitaʻi, nō te ʻāpitiraʻa mai i te mea maitaʻi i roto i te mau parau atoʻa, e ʻia nehenehe teie nei mau parau ʻia faʻatupu i te mea maitaʻi roa i roto i tō tātou nei mau oraraʻa. ʻIa ora na maitaʻi i te fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. ʻIa, māuruuru maitaʻi i te ʻorometua Hiro, nō te reira mau parau fāriʻiraʻa, mau parau ʻoaʻoa, i te faʻaroʻoraʻa mai tātou i teie poʻipoʻi ʻāpī nei, ʻoia, faʻatae atoʻa tātou i te aroha i tō tātou taeaʻe Mauna, i niʻa iho i te pitopito, ʻia nehenehe te mau faʻanahoraʻa haʻapurororaʻa, ʻia maitaʻi atoʻa i raro aʻe i te arataʻiraʻa a te Vārua Maitaʻi. Haʻamāuruuruhia te Atua nō te reira tāreni tā ʻoe e mau nei. Nō reira, hou tātou e haere roa atu i mua i roto i tā tātou faʻanahoraʻa, e ani na vau i tō tātou ʻorometua Freddy Taputu, e nehenehe ānei ʻoe e ʻōmua ia tātou nā roto i te tahi pure. Māuruuru maitaʻi. Nā reira, e pure tātou. Tō mātou Atua, e tō mātou Metua maitaʻi roa i te ao ra, ʻia raʻa tō ʻoe ra iʻoa i te poʻipoʻi ʻāpī, e māuruuru i tō ʻoe aroha, e tō ʻoe here, ʻāmui nei ai tātou i mua i tā ʻoe parau, e mātou i mua iā ʻoe, e mau tamariʻi nā ʻoe ʻo tā ʻoe haʻapiʻi mai i te poʻipoʻi. ʻia ʻohipa mai tō ʻoe Vārua i roto ia mātou, e i roto i te taʻatoʻaraʻa o tē faʻaroʻo atu ia ʻoe e paraparau mai ia mātou, e nā tō ʻoe Vārua e arataʻi ia mātou pāʻatoʻa i roto i te māramarama atu i tā ʻoe parau, e tauturu iho ā rā ia mātou, ʻia ora roa atu i mua i tō ʻoe aro, mai tā ʻoe hinaʻaro mai ra, e riro atu ai te reira ei faʻahanahanaraʻa ia ʻoe, e ia ʻoe anaʻe ra. Tō mātou e hinaʻaro, e tā mātou e pure atu nei ia ʻoe, i te iʻoa nō Ietu. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru, māuruuru maitaʻi te ʻorometua Freddy, nō tō tātou pure ʻōmuaraʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī nei. E nō reira, e faʻahaʻamanaʻo noa na vau ia tātou i tā tātou tumu parau rahi nō teie hepetoma nei, tē nā ʻō ra te upoʻo parau ē, te mau oraraʻa faʻanahohia e te Mesia, e te reo faʻauruahia e te Vārua. Terā tā tātou tumu parau rahi nō teie hepetoma taʻatoʻa. E ani na vau i tō tātou ʻorometua Hiro, nehenehe ānei e hōroʻa mai te tahi mau manaʻo review-raʻa i roto i te tumu parau tā tātou e hiʻo mai inanahi nei. Māuruuru maitaʻi. ʻOia mau, te mau pene parau hoʻi e tītau noa na tātou i roto i te parau nō teie nei rata i tō ʻEfetia, i te pene 4, ʻīrava 25, tae noa atu i te ʻīrava 29, te mau ʻīrava ia o te tuatāpapa ʻāmuihia mai tātou inanahi nei, te parau hoʻi nō te haʻapaeraʻa i te haʻavare, ʻoia hoʻi te faʻaʻiteraʻa tātou i te parau mau, te mea tiʻa, nō te mea, e te reira hoʻi te faʻanahoraʻa a te mau tamariʻi a te Atua, ʻo te faʻaʻiteraʻa ia i te parau mau, ʻeiaha rā ʻia haʻavare. E muri mai, ʻua faʻahiti mai tātou i te parau nō teie nei mau parau riri. Mau parau riri nehenehe tātou e faʻahiti, nehenehe tātou e fāriʻi mai te parau nō te riri i roto i tō tātou nei oraraʻa, roto paha i te mau ʻohipa tano ʻore paha o tei parauhia ia tātou, te mau ʻohipa paha o tei ravehia, e tē nā ʻō ra teie nei mau pene parau ē, ʻeiaha te parau riri faʻahou ʻia ō mai i roto i tō tātou nei oraraʻa, ʻeiaha ʻia vaiiho i te tiaporo ʻia arataʻi i teie nei faʻanahoraʻa, nō te mea mai te peu e vaiiho noa tātou, ʻaita tātou e rave, e ʻimi i te rāveʻa nō te tinairaʻa i te reira, e haere ia tātou i roto i te faʻanahoraʻa ē, e nehenehe tātou e tātarahapa roa nō te mea, ʻua hape, e rave rahi mau ʻohipa hape roa tātou e rave nei. E muri mai, ʻua faʻahitihia te parau nō te ʻeiā, ʻeiaha tātou e rave mai i te mau ʻohipa e ʻere nā tātou, e au rā, nā ʻō ra Pauro, e au tātou ʻia rave i te ʻohipa, haere faʻaitoito, ʻia hinaʻaro tātou i te faʻanahoraʻa, haere hoʻi tātou e hoʻo mai, ʻaore rā, e au tātou ʻia rave i te ʻohipa, ʻia roaʻa mai ia tātou i teie nei mau faʻanahoraʻa. E muri mai te tahi hoʻi mau parau, mau parau tiʻa ʻore, mau parau faufau, mau parau e mea ʻino ānei, eʻita te reira mau faʻanahoraʻa e tiʻa ʻia rave nō te hōʻē taʻata ʻo tē ʻite i te Atua, ʻo tē haʻapaʻo i te hinaʻaro o te Atua, e roto i te reira mau faʻanahoraʻa, hōʻē noa hoʻi mea pūʻohu ra, i te parau hoʻi nō teie nei haʻapiʻiraʻa ʻo tātou e tuatāpapa ʻāmui i teie nei poʻipoʻi, te parau hoʻi, te ʻohiparaʻa a te Vārua Maitaʻi i hia roa, i roto hoʻi i tō tātou nei mau ʻāʻau. E aha te ʻohipa o tā te Vārua e rave i roto i tō tātou nei ʻāʻau? Te mau faʻanahoraʻa ia, ʻo te faʻaʻiteraʻa ē, e mau taʻata maitaʻi tātou, nō te mea, ʻua arataʻihia tātou, ʻua tūraʻihia tātou i te Vārua Maitaʻi, nō te raveraʻa tātou i te mea maitaʻi. ʻUa hiʻo mai tātou inanahi nei te mau ʻohipa tano ʻore, e au ʻia haʻapaehia, e au ʻia tinaihia, e teie nei poʻipoʻi, e vaiiho ia tātou, mea nāhea te Vārua Maitaʻi ʻia ʻohipa i roto i tō tātou nei oraraʻa, e ʻia ʻohipa ana, e aha te mau ʻohipa e tupu i roto i tō tātou nei oraraʻa. Terā paʻi te mau manaʻo haʻapotoraʻa nō inanahi nei, e nō te pūʻohuraʻa, nō te faʻatororaʻa mai i roto i teie nei haʻapiʻiraʻa nā tātou i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru, māuruuru maitaʻi te ʻorometua Hiro nō teie mau parau tā ʻoe e faʻahaʻamanaʻo iho nei ia tātou i te mau tumu parau tā tātou i hiʻo mai inanahi nei, e pūʻoi atoʻa mai ia tātou i te reira haʻapiʻiraʻa, i niʻa iho i teie haʻapiʻiraʻa tā tātou e tuatāpapa i teie poʻipoʻi, ʻoia hoʻi te Vārua Maitaʻi i roto i te oraraʻa o te taʻata faʻaroʻo. Terā ia tā tātou tumu parau i teie poʻipoʻi ʻāpī, e tā tātou e tuatāpapa. Nō reira, e hiʻo na vau i tō tātou ʻorometua Freddy, i roto i te tahi manaʻo mātāmua roa, mau uiraʻa mātāmua roa, i roto i te ʻEfetia pene 4, ʻīrava 31, 32, nehenehe ānei ʻoe e taiʻo mai i te reira ʻīrava nō tātou? Māuruuru maitaʻi. ʻOia, māuruuru maitaʻi nō teie uiraʻa, ʻīrava 30 e te 31, ʻīrava 30, tē nā ʻō ra, e ʻeiaha e faʻariri i te Vārua Maitaʻi o te Atua ra, i tāpaʻohia ai ʻoutou, e tae noa atu i te mahana oraraʻa ra. ʻIa haʻapae-roa-hia te māmahu ʻore, te ʻiriā, te riri, te ʻavau, e te faʻaʻino, e te tāiroiro, ʻeiaha roa atoʻa ia. ʻOia, e aha te tahi manaʻo tā ʻoe e nehenehe e tātara mai i roto i te reira ʻīrava tā tātou e taiʻo ra i teie poʻipoʻi nei? Māuruuru maitaʻi. E tē tāpeʻa noa mai ra ʻoe i terā manaʻo mātāmua roa e nā ʻō ra, ʻeiaha, ʻeiaha te parau faufau, e te ʻīrava, ʻeiaha e faʻariri, ʻeiaha paʻi e haʻapeʻapeʻa, ʻeiaha e faʻariri i te Vārua Maitaʻi, e tē nā ʻō ra, ʻeiaha faʻahou te māmahu ʻore, ʻeiaha te ʻiriā, ʻeiaha te riri, te ʻavau, te faʻaʻino. Huru ē, ʻia pūʻohu anaʻe teie mau parau atoʻa, tē haʻamāramarama maitaʻi mai ra teie parau i te huru mau o te Atua, e te huru mau o te oraraʻa i pīhaʻi iho i te Atua i roto i tōna pātireia, e ʻia pūʻohu anaʻe tātou i teie mau manaʻo mātāmua roa, tē ʻite ra ia tātou ē, terā ia te huru o te Atua, terā ia te huru o te oraraʻa i roto i te Atua, mea maitaʻi roa, mea pōraʻo ʻore, ʻoe ia taʻata e ʻite hinaʻaro, ʻite paʻi hinaʻaro i te reira huru oraraʻa maitaʻi roa, te reira te mau mea atoʻa. ʻUa fātata paʻi ʻia pūʻohu anaʻe ia te mau parau atoʻa e parauhia mai nei, e ʻia pūʻohu tātou i te manaʻo, e aha tā te mau parau e faʻaʻite mai ra ia tātou nō niʻa i te Atua, pāpū maitaʻi, nō niʻa i te oraraʻa i roto i te Atua, nō niʻa i te faʻanahoraʻa a te Atua i roto i tōna pātireia, tē ʻite ra tātou ē, e mau manaʻo maitataʻi anaʻe ra ʻo te, nā hea parau, e ʻore paʻi te manaʻo e tae mai ē, ʻeiaha e hinaʻaro atu, ā? E mau parau anaʻe hoʻi paʻi ʻia pūʻohu anaʻe ia, e maitaʻi anaʻe terā e faʻaʻitehia mai ra ia tātou nō niʻa i te Atua, nō niʻa i te oraraʻa i roto i te Atua, nō niʻa i te faʻanahoraʻa i roto i te Atua, e maitaʻi roa ai tātou. Te reira ia te tahi manaʻo mātāmua paʻi ia tāʻu e tāpeʻa mai ra, te auraʻa ra, faʻahoʻi ra hoʻi paʻi i teie manaʻo, i roto roa i te pene mātāmua, i tō te Atua paʻi hāmaniraʻa ia tātou, hou hāmani mai ai ia tātou, tē taiʻo ra tātou i roto i te pene 1 i te ʻīrava 4, ē? ʻUa māʻiti mai te Atua ia tātou, ʻia riro mai tātou e feiā moʻa, e te parau-tiʻa, e te hapa ʻore, e mau tamariʻi tāvai, nō te ʻite atu i tōna maitaʻi, nō te haʻamaitaʻi i tōna aroha hanahana. Te reira paʻi mau mea, mau parau riʻi maitataʻi anaʻe paʻi ʻia pūʻohu anaʻe ia, ʻaita atu e mea e tūraʻi ia tātou, ʻia hinaʻaro atu hoʻi i te Atua, nō te maitaʻi o te oraraʻa i roto iāna, e tāna faʻanahoraʻa nō te oraraʻa. ʻEiaha te ʻino, e rave noa rā i te maitaʻi. ʻOia, māuruuru maitaʻi i te ʻorometua Freddy, nō te reira mau manaʻo tā ʻoe e hōroʻa mai ra, ʻoia mau ā, ʻEfetia pene 4 ʻīrava 30, e ʻeiaha e fāriʻi i te Vārua Maitaʻi, ʻo te Atua rā i tāpaʻohia ai ʻoutou e tae noa atu i te mahana oraraʻa ra. E te tahi atoʻa ia uiraʻa i te ʻorometua, faʻaea noa mai tātou i niʻa iho i teie ʻīrava nei, ā, te ʻorometua Hiro. E ʻaita paʻi i roto i faʻaea noa, ʻaita Pauro e faʻaea noa i roto i terā parau ē, ʻeiaha e fāriʻi i te Vārua Maitaʻi. E tē vai, nō te mea, tē vai ra te tahi ʻohipa i ravehia e te Atua, ʻoia hoʻi terā ia parau ē, ʻua tāpaʻohia paʻi tātou e tae noa atu i te mahana oraraʻa, tae noa atu i te mahana faʻaoraraʻa a te Atua. E aha te tahi ia manaʻo nō ʻoe i niʻa iho i terā parau ē, ʻaita paʻi e faʻaea noa i niʻa iho i te tahi, e tē vai ra te tahi ʻohipa tā te Atua i rave nō tōna pupu taʻata, maoti rā terā ia tāpaʻoraʻahia tātou e tae roa atu i te mahana faʻaoraraʻa a te Atua. E aha te tahi manaʻo tā ʻoe e nehenehe e hōroʻa mai i ʻō, i niʻa iho i te parau? E, ʻaita, māuruuru, i roto i teie nei manaʻo, te parau nō te faʻatāpaʻoraʻa, e ui paʻi ia tātou, e aha te taime te hōʻē taʻata e faʻatāpaʻohia ai te Vārua Maitaʻi. Terā nei te taime e tomo ʻōna i roto i te ʻāpoʻo pāpetitoraʻa ʻia pāpetitohia ʻoia, ʻaore rā, e tupu ʻē na te reira faʻatāpaʻoraʻa hou te ʻōroʻa nō te pāpetitoraʻa e faʻatupuhia i roto i te oraraʻa o te hōʻē taʻata. Te pāhono ra o Pauro i roto i te ʻEfetia te pene 4, ʻīrava 13, ʻīrava 14, terā ia taime e fāriʻi ai tātou i te Mesia i roto i tō tātou nei ʻāʻau, terā ia tōna auraʻa, ʻua tupu ia te tahi faʻaauraʻa i roto pū i te taʻata, te hōʻē taʻata, e tōna Atua nā roto i te Vārua Maitaʻi. E aha te ʻohipa tā te Vārua Maitaʻi e rave nei? ʻUa riro te Vārua Maitaʻi ei tauturu vau, ei tauturu rahi i roto i tō tātou nei oraraʻa, nō te mea, ʻia ora ana tātou i roto i te Vārua Maitaʻi, e nā te Vārua Maitaʻi e arataʻi ia tātou, ʻia rave tātou i te tahi mau māʻitiraʻa maitaʻi roa, te tahi mau faʻaotiraʻa maitaʻi roa i roto i tō tātou nei oraraʻa. Terā ia tōna auraʻa, i te parau mau, mai te peu e fāriʻi tātou i te Vārua Maitaʻi, e pārahi mai te Vārua Maitaʻi i roto i tō tātou nei oraraʻa, e nāna ia arataʻi i tō tātou nei oraraʻa. ʻEiaha rā e haʻamoʻe, i roto i te reira faʻanahoraʻa, ʻua ineine te Vārua Maitaʻi nō te arataʻiraʻa ia tātou i te mau mahana tātaʻitahi. E ʻita atoʻa rā te ʻenemi e vaiiho noa ia tātou, ʻia tupu, ʻia ora hau noa e teie nei Vārua Maitaʻi. E ʻimi ʻōna i te mau rāveʻa, ʻia faʻaō mai iāna, ʻia nehenehe te tahi mau manaʻo e faʻaturori iāna, ʻia nehenehe te tahi mau manaʻo haʻaparuparu e roaʻa atoʻa iāna, i roto i te reira faʻanahoraʻa, e vai ia teie nei ʻaroraʻa, Tō tātou e parau nei te oraraʻa teretetiano, e ʻaroraʻa te reira te mau mahana tātaʻitahi. Nō te mea, tē hinaʻaro nei tātou ʻia pārahi noa mai te Vārua Maitaʻi i roto i tō tātou nei ʻāʻau, nāna e arataʻi, ʻaita rā te ʻenemi e vaiiho noa ia tātou ʻia ora hau noa i teie nei faʻanahoraʻa. E ʻimi ʻōna i te mau rāveʻa, e tuʻu mai ʻōna i te tahi mau tāmataraʻa, e te vāhi peʻapeʻa e parau, i roto i terā mau tāmataraʻa, e rave rahi mau tāmataraʻa tē hiʻa nei te taʻata, i roto i terā hiʻaraʻa, tē ātea atu ra tātou, i reira teie nei ʻīrava e faʻahitihia mai te parau nō te fāriʻiraʻa tātou i te Vārua Maitaʻi. Tē nā ʻō ra te haʻapiʻiraʻa ē, ʻaita te Vārua Maitaʻi i faʻaruʻe atu ia tātou, terā rā, ʻua riri, ʻua riri, ʻua fāriri, e ʻua riri tātou parau, ʻua peʻapeʻa roa te Vārua Maitaʻi, nō te aha? Nō te mea ʻua parau tātou, ʻua hinaʻaro tātou i teie nei Vārua Maitaʻi, e te ʻohipa ra ʻo tātou e rave ra, ʻaita e faʻaʻite ra, tē hinaʻaro mau ra ānei tātou i te Vārua Maitaʻi i roto i tō tātou nei oraraʻa. Tē ʻite ra tāua, tē vai ra te tahi ʻaroraʻa rahi roa i roto pū ia Tātane, ia te Vārua Maitaʻi, e terā faʻanahoraʻa, tei rōpū tātou i te parauraʻa ē, ʻoia mau, ʻaita ʻua hinaʻaro i te ʻenemi, ʻua hinaʻaro i te Vārua Maitaʻi, e nā te Vārua Maitaʻi e arataʻi i tō ʻu nei oraraʻa. Nō reira, ʻua riro terā faʻanahoraʻa e ʻohipa tei maha paha nō te tahi pae, nō te mea, tē vai ra terā ʻaroraʻa, e tē vai ra paha te rohirohi i te tahi mau taime, nō te mea, ʻua fiu tātou i te ʻaro, i roto i teie nei ʻaroraʻa, ʻua hinaʻaro hoʻi tātou nā te Vārua Maitaʻi, terā rā, ʻaita te tahi vārua e hinaʻaro ʻia pārahi noa tātou, ʻia vai hau noa tātou, e ʻimi rā ʻōna i te mau rāveʻa ʻia faʻaō mai, ʻia nehenehe tō tātou mau manaʻo ʻia faʻaturorihia, e ʻia nehenehe tō tātou mau ʻāʻau ʻia feʻaʻa, ʻia nehenehe tātou e parau ē, e ʻoia mau, tē vai ra te Vārua Maitaʻi, e tē vai atoʻa ra terā, nō te mea, e rave rahi mau faʻanahoraʻa ʻo tē huti atoʻa ra i tō tātou manaʻo, e ʻeiaha noa ʻia haʻapaʻo noa i tā te Fatu, haʻapaʻo atoʻa ra tā te ʻenemi ʻo tāna e faʻaue mai ra, ʻa rave atoʻa terā, ʻaita e fifi te reira. Terā paʻi te mau manaʻo mātāmua, nehenehe e hōroʻa noa i terā ʻīrava, ʻeiaha e fāriri i te Vārua Maitaʻi, ā? Māuruuru. ʻOia, māuruuru maitaʻi e te ʻorometua Hiro, nō te reira mau pāhonoraʻa tā ʻoe e hōroʻa mai ra, nō te tautururaʻa iho ia tātou, ʻia māramarama tātou i te ʻohipa a te Vārua Maitaʻi, e ʻohipa ʻāmui mai nei e ʻo tātou atoʻa, i te taime tātou ʻa fāriʻi mai ai i te Vārua Maitaʻi i roto i tō tātou oraraʻa nei. Nō reira, e haere mai ā tātou i mua e te ʻorometua Freddy, i roto i terā pene parau e Mataio, te pene 12, ʻīrava 31, ʻoia hoʻi terā ia parau o te tuiraʻa paʻi i te Vārua Maitaʻi, e te reira hara, eʻita paʻi e faʻaʻorehia, nehenehe ā e tui te tamaiti, ʻaore rā te metua, e faʻaʻorehia ai. ʻĀreʻa rā, i te tuiraʻa i te Vārua Maitaʻi, ʻaita paʻi te reira hara e faʻaʻorehia. ʻIa paʻi ia tā te Pīpīria arataʻiraʻa, Mataio pene 12, ʻīrava 31, tē vai atoʻa ra i roto i te Mareto te pene 3, ʻīrava 29. E aha te tahi manaʻo tā ʻoe e nehenehe e hōroʻa mai i ʻō nei i roto i terā parau e tuiraʻa paʻi i te Vārua Maitaʻi? Māuruuru maitaʻi, te ʻorometua. ʻOia, tē hōroʻa mai ra ʻoe i terā ʻīrava i roto i te Mataio, i te pene 12, e te ʻīrava 31. Tāʻu e taiʻo roa atu i teie nei, tē nā ʻō ra i teie nei, e parau atu vau ia ʻoutou, e tiʻa te mau hara atoʻa e te faʻaʻino a te taʻata nei ʻia faʻaʻore, eʻita rā te faʻaʻino i te Vārua e faʻaʻorehia. E ʻo te parau ʻino i te Tamaiti a te taʻata nei, e tiʻa ia ʻia faʻaʻore i tāna hara. ʻĀreʻa te parau ʻino i te Vārua Maitaʻi ra, e ʻore tāna e faʻaʻorehia i teie nei ao, e ʻore hoʻi i te ao a muri atu. Te tahi manaʻo mātāmua tā tātou e tāpeʻa mai, te fifi rahi ia nō te taʻata ʻia faʻaʻino anaʻe ʻōna i te Vārua Maitaʻi. Te auraʻa ra, mea tītauhia ia tātou, e ʻia haʻapaʻo maitaʻi tātou i tō tātou tiʻaraʻa i mua i te Vārua Maitaʻi, e te ʻohipa tā te Vārua Maitaʻi e rave nei i roto i tō tātou oraraʻa. Nō te mea, ʻia ʻore noa atu tātou i haʻapaʻo maitaʻi, terā ia te fifi e roaʻa mai ra, fātata ia, ʻaita ia e ārai faʻahou i muri mai i te Vārua Maitaʻi. Tā hoʻi ia te reira, ʻua ʻohipa mai te Metua, ʻua ʻohipa mai te Tamaiti, e i teie anotau, te Vārua Maitaʻi, terā ʻohipa ra i roto i te oraraʻa o te taʻata teretetiano, terā taʻata ʻo tei fāriʻi ia Ietu i roto i tōna ʻāʻau, e ʻo tei hinaʻaro ra ʻia riro roa mai ʻōna mai ia Ietu atoʻa te huru, ʻoia hoʻi, ei taʻata e pārahi mau i roto i te pātireia o te Atua. Te reira taʻata, nā te Vārua Maitaʻi ʻōna e arataʻi i roto i tōna oraraʻa. Terā manaʻo i hōroʻahia mai ra i rāveʻa, ʻua tāpaʻohia tātou, e haʻapeʻapeʻa tātou i te Vārua Maitaʻi, terā ia manaʻo ē, ʻua hinaʻaro te Atua, nā hea parau, e parau e haʻapāpū, ā? ʻUa hōroʻa anaʻe mai te Atua i te Vārua Maitaʻi, ʻia tāpaʻo anaʻe hia tātou i te Vārua Maitaʻi, tē faʻahaʻamanaʻo pāpū mai ra te reira ia tātou ē, tē hinaʻaro mau mai ra te Atua ia tātou, ʻia ora iho ā, e ʻia pārahi roa, i roto roa i tōna Vārua, nō te mea, te Vārua Maitaʻi terā e arataʻi ra ia tātou, e mai tā Ietu i parau mai, e arataʻi te Vārua Maitaʻi ia tātou i roto i te taʻatoʻaraʻa o te parau mau, i roto i te Ioane, pene 16, ʻīrava 13. Te auraʻa ra, terā oraraʻa maitaʻi roa tā te Atua e hinaʻaro ra ʻia tupu i roto ia Ietu, nā te Vārua Maitaʻi te reira ʻohipa e faʻatupu, e riro roa atu ia tātou, mai tā Pauro e parau ra ē, e ʻere faʻahou vau teie e ora nei, ʻo Ietu rā tē ora. Te auraʻa, tē tāpeʻa ra tātou i terā manaʻo ē, e hinaʻaro mau ia tō te Atua ʻia maitaʻi roa tātou, ʻoia hoʻi, ʻia pārahi roa hoʻi tātou i pihaʻi roa iāna, ʻia fānaʻo tātou i terā maitaʻi rahi e vai ra i roto iāna, e te reira, nō te tau e a muri noa atu, ʻaita e hopeʻa ra. Teie nei, ʻia parau anaʻe hia e peʻapeʻa te Vārua Maitaʻi, te auraʻa ra, e māuiui paʻi ʻōna, e peʻapeʻa ʻōna i ʻore na ʻōna e tāuʻahia atu. ʻAita ʻōna e peʻapeʻa ra nōna, tē peʻapeʻa ra ʻōna nō tātou, ā, e peʻapeʻa paʻi ʻōna nō tātou, nō terā mau maitaʻi e ʻerehia ai e tātou i te reira taime, iāna ra, ʻaita ʻōna e peʻapeʻa ra nōna iho, nō te mea tei iāna te mau mea atoʻa, e peʻapeʻa ra ʻōna nō tātou, tē ʻite ra paʻi ia i te, nā hea parau na, i terā paʻi ia fānaʻo e ʻerehia ra e tātou, e ʻaua ia parau peʻapeʻa nō tātou i ʻere tātou i taua mau maitaʻi ra. I ʻō nei, te parau nō te faʻaʻinoraʻa i te Vārua Maitaʻi, te auraʻa ra e haʻapaʻo maitaʻi atoʻa ia tātou, ʻaita tātou i taʻa atu i te tahi taʻata e tē rave ra ʻōna i te tahi ʻohipa, tā tātou paʻi e manaʻo ra, e ʻere paʻi te ʻohipa, e ʻere paʻi te ʻohipa tano, e parau atu ra tātou i te tahi parau tano ʻore, e mai te peu ra nā te Vārua Maitaʻi te reira ʻohipa e rave ra, tē faʻaʻino atu ra ia tātou i te Vārua Maitaʻi ʻohipa ra nā roto i te reira taʻata, ā? Nō reira, tāpeʻa hoʻi i terā manaʻo, ʻeiaha roa atu tātou e haʻavā i te hōʻē noa aʻe taʻata. I muri mai te Vārua Maitaʻi, ʻaita e faʻanahoraʻa faʻahou tā te Atua, nō te tāpeʻa noa mai ai terā manaʻo ē, mea faufaʻa roa te Vārua Maitaʻi nō tātou i roto i tō tātou oraraʻa, nāna e patu hope roa ia tātou, ʻia riro mai tātou, mai iā Ietu ra te huru. ʻIa ʻore anaʻe te taʻata e hinaʻaro i te Vārua Maitaʻi, te auraʻa ra, ʻaita ʻōna, tē haʻafaufaʻa ʻore ʻōna iā Ietu, e pauroa te faʻanahoraʻa a te Atua, tei roto iā Ietu, nō Ietu tātou e parau ai i te mau parau tano, nō Ietu tātou e faʻaruʻe ai i te mau mea tano ʻore, nō terā hiʻoraʻa tā Ietu, e tā tātou e tiʻaturi ra terā hiʻoraʻa maitaʻi roa, nā te Vārua Maitaʻi e rave. I ʻō nei, te fifi o te taʻata, i te mea ia, tē tuʻu atu ra paʻi ʻōna i te ʻohipa maitaʻi tā Ietu, rātou, tē tuʻu atu ra i te ʻohipa maitaʻi tā Ietu e rave ra, i te iʻoa o te Atua, i te iʻoa o te Metua, tē tuʻu atu ra ia e parau atu ā, e ʻere paʻi i te iʻoa o te Atua teie e ravehia nei e Ietu, te iʻoa ra o te ʻenemi. Ā? ʻIa nā reira anaʻe tātou, e nā hea parau, e nā hea parau anaʻe, e tuʻu paʻi i te ʻohipa tā te Atua e rave mai nā roto i te Vārua Maitaʻi mā te parau ē, ā, e ʻere paʻi i te Vārua Maitaʻi terā, ʻo te ʻenemi terā. Ā, e fifi roa ia, tē faʻaʻino atu ra, tē parau atu ra ia tātou ē, te Vārua Maitaʻi ra ʻo Tātani ia, ā, ʻaita ia te reira haere faʻaorahia i teie ao, e terā ao a muri atu. ʻEiaha paʻi tātou ʻia hape i niʻa i te reira vāhi. Tā Ietu e rave ra, tē rave ra ʻōna i te iʻoa o te Atua. Tā Ietu e rave ra i terā taime paʻi i roto i teie ʻīrava, tē rave ra ʻōna i raro aʻe i te arataʻiraʻa a te Vārua Maitaʻi, teie nei rā te feiā e faʻahapa atu ra, tē parau atu ra, e ʻere paʻi te Vārua Maitaʻi terā e rave ra, ʻo Tātani paʻi terā e rave ra. Te reira e fifi. Māuruuru, māuruuru maitaʻi tō ʻorometua Freddy nō te reira mau pāhonoraʻa tā ʻoe e hōroʻa mai ra i mua ia tātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai ra, nō reira, faʻahaʻamanaʻo atu ra vau ia tātou ē, mai te peu noa atu tē vai ra tō ʻoutou mau manaʻo i niʻa iho i teie mau haʻapiʻiraʻa tā tātou i tuatāpapa ʻāmui nei i teie poʻipoʻi nei. Nehenehe ʻoutou e tāniuniu mai i tā tātou nūmera, ʻaita i taui tā tātou nūmera, 44 45 59 e te 60, ā, ʻaore rā, e pāpaʻi mai i tō tātou mau manaʻo i niʻa iho i tā tātou ʻāpī Facebook e YouTube, Centre Média Adventiste, e nehenehe ʻoutou e hōroʻa atoʻa mai i te tahi manaʻo, ā, manaʻo uiraʻa nei, ʻaore rā mau manaʻo tautururaʻa ia tātou, te taʻatoʻaraʻa e faʻaroʻo mai nei, e mātaʻitaʻi atoʻa mai ra i teie mau faʻanahoraʻa, e teie mau haʻapiʻiraʻa nā tātou, nō te tauturu ʻāmuiraʻa tātou ia tātou iho, i roto i teie mau haʻapiʻiraʻa, tā te Atua e hinaʻaro ra e faʻaitoito faʻahou mai ai ia tātou, i roto i tō tātou ʻatiraʻa e tō tātou Atua. Nō reira, tē haere ra tātou i mua e tō ʻorometua Hiro, i roto ia i te ʻOhipa pene 2, mau hiʻoraʻa teie tā tātou e nehenehe paʻi te hōroʻa i te ʻohipa i tupu i te tau o te Penetetote, ʻOhipa pene 2, ā, mai te ʻīrava 1 tae mai te ʻīrava 4, e te ʻīrava 14, e te ʻīrava 47. E aha paʻi te ʻohipa e tupu nei i ʻō nei i roto i te reira pene parau, tā tātou e nehenehe e taiʻo, e aha paʻi tā te Vārua Maitaʻi i ʻohipa i roto i te mau ʻāpōsetolo, e te ʻohipa i tupu i taua mahana ra, e mai te peu e vaiihohia paʻi tātou ʻia arataʻihia e te Vārua Maitaʻi. Terā te tahi mau manaʻo e te ʻorometua Hiro. Māuruuru maitaʻi, e au tātou ʻia māramarama nā mua roa te parau nō te ʻohipa tā te Vārua Maitaʻi e faʻatupu nei i roto i tō tātou nei oraraʻa, mai tā ʻoe e faʻatiʻa ra i roto i teie nei te puta ʻOhipa i te pene 2, ā. ʻOia hoʻi, e aha te ʻohipa o tē tupu i roto i terā pene 2, te mau parau ïa tā te Vārua Maitaʻi i tūraʻi i te taʻata e rave rahi mau tauatini, mau tauatini mau taʻata o tei faʻafāriuhia mai, o tei māramarama te ʻevanelia, o tei māramarama i te parau mau, e ʻua faʻafāriuhia mai rātou i te parau mau. Te auraʻa, ʻua hinaʻaro rātou ʻia hōroʻa i tō rātou oraraʻa nō te Mesia. Te reira hōʻē o te mau ʻohipa tā te Vārua Maitaʻi e rave nei i roto i te oraraʻa o te taʻata. ʻOia hoʻi, i te tauiraʻa ia te oraraʻa o te taʻata, terā taʻata ʻino, e riro mai ʻōna i taʻata maitaʻi, mea nāhea, nā roto hoʻi i te ʻohipa o tā te Vārua Maitaʻi e faʻatupu i roto i te oraraʻa, tō roto i te oraraʻa o te hōʻē taʻata. E mai te peu taʻata ʻino, e riro mai ʻoe i taʻata maitaʻi, mai te peu taʻata ʻoe e rave i te mau faʻanahoraʻa ʻino atoʻa, e riro atoʻa mai ʻoe i taʻata ʻāpī, nō te mea, ʻohipa te reira tā te Vārua Maitaʻi. Teie nei, ʻia hoʻi mai i roto, hoʻi mai tāua i te parau nō teie nei ʻohipa tā te Vārua Maitaʻi, ʻia rave anaʻe tātou i te ʻohipa ʻaita tōna manaʻo e tuʻu ra, e faʻariri, e riri, e peʻapeʻa te Vārua Maitaʻi. Teie nei, ʻua faʻahiti ihora ʻoe i te parau nō teie nei, ʻia faʻaʻino tātou i te Metua, ʻia faʻaʻino tātou i te Tamaiti, e faʻaʻorehia mai tā tātou hara. ʻĀreʻa rā, te faʻaʻinoraʻa ʻore, te tuiraʻa tātou i te Vārua Maitaʻi, tē nā ʻō ra te Pīpīria ē, ʻaita terā na hara e faʻaʻore faʻahouhia. Terā ïa tōna auraʻa, i tōʻu vai ʻāpīraʻa, ʻua uiui noa vau i terā uiraʻa, e aha paʻi ïa terā hara i te ʻore, e faʻaʻorehia. Terā ïa te tuiraʻa tātou i te Vārua Maitaʻi. Teie nei, e ui ïa tātou i terā uiraʻa ē, e aha te auraʻa, te parau, te tuiraʻa i te Vārua Maitaʻi. Mā te parau ānei tātou ē te Vārua Maitaʻi, terā, e parau ʻino tātou i te Vārua Maitaʻi, te reira ānei te parau nō te tuiraʻa i te Vārua Maitaʻi? Nō te mea e piti ʻīrava tāʻu hinaʻaro ʻia tāpeʻa mai tātou i teie nei poʻipoʻi, roto hoʻi, ʻīrava mātāmua roto tei manaʻohia, tei roto i te Faufaʻa Tahito, roto i te puta Isaia i te pene mātāmua, Isaia i te pene 1 ʻīrava 18. Tē nāhea ra teie nei ʻīrava, tē nā ʻō ra teie nei ʻīrava ē, e tēnā na, e faʻatiʻatiʻa ana tātou i te parau, tē nā reira mai ra Iehova. E aha tā Iehova e paraparau mai ra ia tātou i teie nei poʻipoʻi? Tē nā ʻō ra, ʻia ʻuteʻute roa atu tā ʻoutou mau hara ra, e riro ïa mai te hiona. E ʻia ʻuraʻura noa atu mai te faʻaʻio ra, e riro ïa mai te vavai ra i te teatea. Tē faʻaauhia ra te parau nō te hara, nō terā hoʻi ïa pōraʻo hara, ʻoia hoʻi terā ʻute paʻo, e tē nā ʻō ra, mai te peu e ʻere faʻaʻī tātou i tā tātou hara, te auraʻa, e tāmāhia tā tātou hara. ʻĪrava, te piti o te ʻīrava roto i te Faufaʻa ʻĀpī, roto i te Ioane 1, i te pene 1, ʻīrava 9, e ʻīrava mātauhia e tātou. Tē nā ʻō ra teie nei ʻīrava ē, ʻia faʻaʻī rā tātou i tā tātou hara, e parau mau tā te Atua i te tiʻa, i te faʻaʻoreraʻa mai i tā tātou hara, e te tāmāraʻa ia tātou i te mau parau tiʻa ʻore atoʻa ra. Tē taʻa ra, tē māramarama ra tātou, tē nā ʻō ra te Pīpīria ē, ʻia hara tātou, tē vai ra tō tātou tiʻa, ʻo vai teie nei tiʻa, ʻo vai teie nei pāruru, ʻo Ietu Metia. Hara tātou, e hara tātou, e aha te tiʻaraʻa o Ietu, ʻoia hoʻi te faʻaʻoreraʻa mai i tā tātou hara? E ui ia tātou i terā uiraʻa, e te Vārua Maitaʻi, e aha tāna ʻohipa? Te Vārua Maitaʻi, i roto i tō tātou nei oraraʻa, ʻia ora tātou i te mau faʻanahoraʻa, te mau faʻaueraʻa o tāna i hōroʻa mai. Te taime tātou, ʻaita tātou e auraro faʻahou ra, ʻaita tātou e peʻe ra te hinaʻaro o te Atua, nā roto hoʻi i te taiʻoraʻa tātou i tāna ra parau, e ʻite tātou ē, ʻua tano tātou, ʻaore rā, ʻua hape tātou. Te taime tātou tē tano noa ra, tē ʻoaʻoa noa ra te Vārua Maitaʻi, nō te mea, tē ora ra tātou i roto i tāna ra parau mau, tē haʻapaʻo ra tātou i te hinaʻaro o te Atua. Te taime rā tātou, ʻia ʻore tātou e haʻapaʻo, ʻoia hoʻi, e rave tātou i te mau faʻanahoraʻa ʻaita te Atua e faʻaue mai ia tātou, e reira e peʻapeʻa, e riri, e faʻariri, e peʻapeʻa roa te Vārua Maitaʻi. E aha te ʻohipa o tāna e parau? E haere mai ʻōna e paraparau mai ia tātou. Paraparau mai roto i tō tātou nei feruriraʻa, roto i tō tātou nei ʻāʻau, mā te parau ē, taʻu taeaʻe, tē hape ra, tē hiʻa ra ʻoe, ʻa hoʻi mai. Teie nei, tā tātou ʻohipa e aha, tē nā ʻō ra Ioane 1, pene 1, faʻaʻī rā tātou i tā tātou hara. Terā e tōna auraʻa, te mau taime atoʻa, ʻia hara anaʻe tātou, e fāʻi hoʻi tātou, e tiʻa ai, nō te mea, ʻua faʻaroʻo tātou i te reo o te Vārua Maitaʻi. Teie nei, mai te peu ʻaita tātou e fāʻi i teie nei hara, ʻaita tātou e ani e faʻaʻorehia. E faʻaʻore ānei te Atua i te reira hara? Te ui atu ra ia tātou i teie nei poʻipoʻi ʻo tē faʻaroʻo mai ra. ʻEita te Atua e nehenehe e faʻaʻore mai i te hara, mai te peu ʻaita tātou e ani. Tē nā ʻō ra terā ʻīrava Ioane 1 pene 1, e condition. Mai te peu e fāʻi tātou i tā tātou mau hara, e tiʻa roa i te Atua ʻia faʻaʻore mai te reira. E mai te peu e ui ia tātou i te uiraʻa. E mai te peu ʻaita e fāʻi, e faʻaʻore ānei te Atua i te reira? ʻAita e manaʻo ra e faʻaʻore mai, nō te mea ʻaita tātou i faʻaʻite. ʻAita tātou e fāʻi. Faʻanahoraʻa, ʻua ineine te Atua i te faʻaʻoreraʻa mai nā roto i tāna Tamaiti ʻo Ietu Metia. Mai te peu, nā roto farāni, si nous confessons, mai te peu e fāʻi tātou i tā tātou hara. Terā e tōna auraʻa, ʻua fāʻi tātou nō te mea ʻua faʻaroʻo tātou i te Vārua Maitaʻi. Teie nei, e aha te taime ʻeita tātou e nehenehe e fāʻi faʻahou i teie nei hara tā tātou? Nō te mea hoʻi ʻāʻau teʻoteʻo tō tātou, ʻaita hoʻi tātou hinaʻaro ʻia fāʻi, mai te peu ʻaita tātou hinaʻaro e fāʻi, ʻeita hoʻi ia Vārua Maitaʻi e faʻaʻore mai tā tātou hara, ʻeita Ietu e faʻaʻore mai tā tātou hara. Terā ia tōna auraʻa, roto i tō tātou nei oraraʻa, ʻohipa rahi tā te Vārua Maitaʻi e rave nei. ʻIa tuhi ana tātou i te Atua, tē vai ra te Tamaiti nō te faʻaoraraʻa mai. ʻIa tuhi tātou i te Tamaiti, tē vai ra te Vārua Maitaʻi nō te faʻaoraraʻa mai. I muri mai te Vārua Maitaʻi, ʻaita atu ai, e toru anaʻe. Hōʻē anaʻe faʻanahoraʻa, mai te peu ʻaita tātou i haru mai terā, ʻaita i haru mai te piti, ʻaita i haru mai te toru, ʻua tuhi ia tātou i te Vārua Maitaʻi, tā ʻoe te Pīpīria, mai te peu e tuhi tātou i te Vārua Maitaʻi, te reira hara, eʻita roa atu e faʻaʻorehia. Mai te peu rā, e fāʻi tātou, e faʻaʻorehia mai te reira mau hara. Nō reira, mea faufaʻa roa ʻia nehenehe tātou ʻia hiʻo, ʻia māramarama te ʻohipa o tā te Vārua Maitaʻi, e ʻohipa, ʻōna te taʻahiraʻa hopeʻa. Mai te peu e haere mai tātou nā niʻa, e nehenehe ā marū ā te ʻāʻau o te Atua. Mai te peu rā i muri mai te Vārua Maitaʻi, ʻaita faʻahou atu ā te reira, ʻeiaha ia tātou e manaʻo tē vai ʻahuru te maha, nō te parauraʻa mai ʻaita, nehenehe noa, ʻaita, ʻaita roa atu te reira faʻanahoraʻa e tiʻa nō te mea, tā tātou ʻohipa te auraroraʻa ia te faʻanahoraʻa tā te Atua i vaiiho mai, e hau atu ra ʻia nehenehe tātou ʻia hōroʻa i tō tātou mau tariʻa, ʻia faʻaroʻo i te Vārua Maitaʻi. E aha te taime tē faʻaroʻo ra tātou, terā ia taime tē ora noa ra tātou, tē huti noa ra te aho, tē hiroʻa noa ra tātou te ʻohipa maitaʻi, ʻaore te ʻohipa hape i rave. ʻIte rā tātou, ʻua hape tātou, ʻa ʻī i tā tātou mau hara ia. Nō te mea, ʻia tae ana i terā mahana, ʻaita tātou e huti faʻahou te aho. ʻAita tā tātou mau fatu e tupe faʻahou ra. ʻUa oti, tē nā ʻō ra te Pīpīria i roto i te Hepera, ʻua ʻaramoina, ʻua oti, ʻua faʻaea te mau mea atoʻa. E aha ia te taime tātou e faʻaʻī i tā tātou hara, nō te mea, ʻua pohe, ʻua mate tātou. ʻAita faʻahou ā e taime nō te paraparauraʻa. Te reira taime, te poheraʻa tātou. ʻAita te Metia, ʻaita te parau nō te faʻaʻīraʻa hara i faʻatupuhia. Te reira taime, ʻua rave tātou i terā hara e ʻite ʻore e faʻaʻorehia. Terā ia tōna auraʻa, ʻua oti ia tō tātou parau, ʻua pūʻohuhia i roto i te faʻaotiraʻa ē, te mau mea maitaʻi, te mau feiā ʻo tei haʻapaʻo i te mea maitaʻi, tāmau ā i te haʻapaʻo i te mea maitaʻi. Te mau feiā rā ʻo tei ʻore i haʻapaʻo i te mea maitaʻi, e tiʻa mai rātou nō te raveraʻa ia i te pohe. Nō reira, e au tātou ʻia feruri mai te ʻohipa faufaʻa roa teie o tātou e paraparau ra i teie nei poʻipoʻi, te parau nō te faʻaʻoreraʻa hara, te parau, te ʻohipa tā te Vārua Maitaʻi, e hau atu ra, ʻo tāu ʻohipa e au ʻia rave, tē vai ra te Atua Metua, tē vai ra te Atua Tamaiti, tē vai ra te Atua Vārua Maitaʻi, e au ia tātou ʻia faʻaroʻo, faʻaroʻo maitaʻi, e rave i te mau taʻahiraʻa, te mau ʻohipa e au ʻia ravehia. Terā paʻi te mau manaʻo, ʻo te parau te tohuraʻa, te tuhiraʻa i te Vārua Maitaʻi, ʻohipa riʻariʻa, ʻohipa faufau, faufau atoʻa te reira i mua i te Atua, ʻeiaha tātou e rave i te reira ʻohipa nō te mea, e pohe te tiʻa i muri ia tātou i muri mai. Terā, māuruuru maitaʻi. ʻOia, māuruuru maitaʻi te ʻorometua Hiro nō te reira mau manaʻo atoʻa tā ʻoe e hōroʻa mai ra. E nehenehe tātou ʻia māramarama maitaʻi, e mea nāhea tātou e tuhi ai i te Vārua Maitaʻi, e rave ānei tō muri mai i te reira, ʻaita roa atu nō te mea tē faʻahitihia mai ra te parau a te Atua, tē vai ra te Metua, te Tamaiti, i muri aʻe te reira te Vārua Maitaʻi, i muri mai te Vārua Maitaʻi, ʻaita faʻahou ā ia nō te tātarahaparaʻa atu i te reira hara ʻia tuhi tātou i te Vārua Maitaʻi, mai te peu ē ʻaita tātou e faʻaʻī i tā tātou hara, e haʻapāpū maitaʻi ra mai ra te Pīpīria ia tātou ē, eʻita atoʻa ia tātou, eʻita atoʻa ia tā tātou hara e faʻaʻorehia mai mai te peu ʻaita tātou e faʻaʻore i tā te tahi. E te ʻorometua Freddy, faʻaea noa mai rā tātou i niʻa iho i te pene parau o te ʻOhipa pene 2. ʻIa tae mai tātou i niʻa iho i te ʻīrava 41, tē nā ʻō ra paʻi te parau a te Atua ē, e rave rahi rātou, e 3000 paha rātou i pāpetitohia. E te manaʻo tāʻu e hinaʻaro ra e tāpeʻa mai nō tātou, terā ia taʻata i arataʻihia ʻōna e te Vārua o te Atua. E hou paʻi teie ʻohipa i tupu ai i te Penetetote, ʻaita ānei e ʻohipa tā rātou i rave nā mua atu hou te Vārua Maitaʻi ia ʻa tae mai ai i taua taime ra, ʻaita ānei hōʻē ʻohipa i ravehia e rātou i roto i te piha teitei, nā ʻoe e faʻataʻataʻa riʻi mai ra, e nehenehe atu ai te Vārua Maitaʻi e ʻohipa mai, mai teie te huru, nō teie rahiraʻa mau taʻata i haere mai e faʻaroʻo ia Petero mā, e rave rahi ʻo rātou ʻo tei hōroʻa i tō rātou oraraʻa nō te Mesia. E aha te tahi manaʻo tā ʻoe e nehenehe e hōroʻa mai, e tauturu ai ia tātou, te taʻa-ʻē-raʻa, e te hōʻē taʻata, ʻaita e Vārua Maitaʻi e arataʻi ra, e te taʻa-ʻē-raʻa nō te hōʻē taʻata i arataʻihia ʻōna e te Vārua Maitaʻi. Terā te tahi manaʻo uiraʻa, e te ʻorometua Freddy. Māuruuru maitaʻi. ʻOia, māuruuru maitaʻi nō teie uiraʻa, e aha paʻi ia te tahi mau, e aha te tahi mau manaʻo tā te Pīpīria e hōroʻa mai ra, nō te tahi mau ʻohipa i ravehia hou paʻi te Vārua Maitaʻi tae mai ai, e te ʻohipa rahi tāna i rave, nō te mea, ʻua rave ia te mau pipi i taua faʻanahoraʻa ra nā mua atu, ā? E hōʻē ā ia manaʻo e hōroʻahia mai ra i ʻō nei, hōroʻahia mai ra paʻi i ʻō nei i roto i te ʻEfetia i te pene 4, ā? ʻOia hoʻi nō teie mau mero, teie mau taʻata ʻere rātou i te ʻĀti Iuta, ʻo tei riro mai ra ei mero ʻĒtārētia atoʻa, ʻo tei hōʻē ia tō rātou parau ē, e feiā ʻāiʻa atoʻa rātou, mai te mau ʻĀti Iuta atoʻa ra te auraʻa, ā? E te mea e faʻaitoitohia mai ra ia rātou, terā ia, ʻia pārahi noa rātou i roto i te ʻāʻau marū, i roto i te ʻāʻau haʻehaʻa, i roto i te māmahu ʻore, i faʻaʻore i te hapa te tahi, te tahi, nō te aha, nō te mea, hōʻē Atua, hōʻē faʻaroʻo, hōʻē Fatu, hōʻē pāpetito, hōʻē Atua ʻo tei riro ei Metua nō te taʻatoʻaraʻa i niʻa aʻe i te taʻatoʻaraʻa, i pihaʻi iho i te taʻatoʻaraʻa, e i roto roa, te reira mau manaʻo, ā, fātata paʻi ia, te reira te mau manaʻo e hōroʻahia mai ra, e tā tātou e pāpū ra, e tae mai ai tātou i te taime paraparau ē nō te Vārua Maitaʻi, e nehenehe ai te Vārua Maitaʻi e pārahi mai i roto i te reira ʻāʻau taʻata ʻo tei peʻe i te reira arataʻiraʻa nō ʻō roa mai i te Atua ra. ʻOia hoʻi, ʻia atoʻa na hoʻi tātou i roto i te ʻOhipa, i te pene 1, tē faʻaʻitehia ra nā mua aʻe paʻi Ietu parau ai ē, e tae mai te Vārua Maitaʻi, ā, te hōʻē mana, te Vārua Maitaʻi, riro atu ai ʻoutou ei pipi nāʻu, i ʻō nei i Ierutarema, i Iutea, i Tamaria, e tae roa atu, e aha ia taua faʻanahoraʻa i ravehia e rātou nā mua, nā mua atu, tē parauhia ra e rātou, te mau pipi, ʻo tei tae atu i terā revaraʻa nō Ietu, i hoʻi mai rātou i Ierutarema, i hoʻi mai rātou i roto i terā piha teitei, ʻua putuputu rātou, ʻua tāhōʻē rātou nā roto i te pure, ʻua faʻaʻore rātou i te hapa, te tahi e te tahi, te auraʻa ra, rātou i nā reira ai, nō terā ia Ietu, nō terā Ietu tei vaiiho mai te mau parau maitataʻi atoʻa ia rātou, ʻua hinaʻaro rātou e tā Ietu i parau mai, ʻia tupu, iho ā, ʻia tae mai te Vārua Maitaʻi, ʻia nehenehe rātou ʻia riro mau mai iho ā ei pipi nā Ietu, ʻia faʻaʻite rātou i te hanahana o Ietu. Fātata paʻi ia, te tumu mātāmua roa, te aroha o te Atua, tā te Atua e faʻaʻite mai ia tātou te taʻata nei nā roto ia Ietu, e ʻo tātou i faʻaoti ē, ʻia tupu hoʻi paʻi terā ʻōpuaraʻa tā te Atua, ʻia ʻitehia mai tō te Atua hanahana, e te reira, mea nā roto i te hiʻoraʻa o Ietu, tō tātou ia hinaʻaroraʻa, ʻia riro mau tātou mai ia Ietu atoʻa ra te huru, nō te mea, te Atua roa iho, ʻua turuʻi ʻōna i niʻa iho ia Ietu. E turuʻi mai ai te Atua i niʻa ia tātou, ʻia peʻe atoʻa ia tātou te hiʻoraʻa o Ietu, te hiʻoraʻa o Ietu, hōʻē ʻōna e te Metua, te reira paʻi mau arataʻiraʻa, e tā tātou e māramarama, i tae mai ai te Vārua Maitaʻi, i pārahi mai ai te Vārua Maitaʻi, e terā ia te faito o te ʻohipa e nehenehe paʻi e roaʻa i te mau pipi ʻia rave, mai tā Ietu, tē parau ra Ietu, e mea maitaʻi aʻe nōʻu ʻia haere, nō reira vau e haere ra, e ʻite ia te Vārua Maitaʻi e haere mai, e ʻia haere noa atu au, e rahi atu ā tā ʻoutou ʻohipa e rave i tāʻu, nō te aha, nō te mea i te tau Ietu, e ʻita ʻōna e nehenehe ʻia haere i te mau vāhi atoʻa hōʻē ā taime, ʻia tae mai rā te Vārua Maitaʻi, ʻaita e fifi faʻahou nō te Vārua Maitaʻi, terā, mai te huru i teie taime, tei ʻō nei ʻo tātou, tei farāni atoʻa, ʻaita ʻōna e fifi aʻe, nō te mea, tei roto ʻōna i te ao taʻatoʻa nei. Alors, teie ʻohipa i ravehia i te mahana Penetetote, e aha ia te ʻohipa tei tupu? Teie ia, mai terā hoʻi ia tā te Atua i parau ia Aperahama, ia ʻoe maitaʻi ai mau fenua atoʻa, ʻoe mā terā mau fenua atoʻa o te ao atoʻa. Terā ia mau nūnaʻa i haʻapūrarahia i te taime o te, nā hea parau, o te patu i Papera, Terā paʻi mau nūnaʻa i haʻaputu ra, e tō te Atua hinaʻaro, ʻaita te Atua hinaʻaro ia rātou ʻia pohe, hinaʻaro te Atua ia rātou ʻia ora. Māʻiti mai nei ʻōna ia ʻAperahama, e teie ia te tupuraʻa, terā parau fafau ia ʻAperahama, nō te mea i taua mahana pēnei te tōtē ra, mea rahi te mau taʻata ʻāti Iuta i tae mai, nō terā vāhi, nō terā vāhi, terā vāhi, terā vāhi. E ʻia paraparau anaʻe te mau ʻāpōsetolo i taua mahana ra, faʻaroʻo mai rātou i te mau parau, nō niʻa i te maitaʻi, nō niʻa i te hanahana o te Atua. E ʻia hoʻi rātou, hoʻi atu ra te reira i te reira fenua, parare atu ra nā roto i terā mau nūnaʻa, te reira rātou te pārahiraʻa. Terā ia te Vārua Maitaʻi, e te ʻohipa rahi tāna e rave, nō terā taʻata ʻo tē hinaʻaro mau ra, tē ʻite mau ra i te maitaʻi o Ietu, e tē hinaʻaro mau ra i terā maitaʻi tō Ietu i ʻatutu nā te mau vāhi atoʻa, te pātireia o teie ao. Te reira paʻi te tahi vāhi tā tātou e tāpeʻa maitaʻi mai, ʻoia hoʻi i roto i te mau parau atoʻa e faʻaʻitehia ra, tē hinaʻaro te Atua e faʻaʻite mai tōna maitaʻi, te maitaʻi o tōna hau, te maitaʻi o tōna pātireia, e hinaʻaro ʻōna i te taʻata ʻia māramarama maitaʻi i teie nei, hinaʻaro atu ai nā roto i te māramarama i terā ʻohipa tā te Atua e heheu maitaʻi mai ra, e vaiiho atu ai te Vārua Maitaʻi i ʻohipa pauroa, e pauroa i taua mau mea maitaʻi atoʻa nō te hanahana o te Atua. Māuruuru maitaʻi e te ʻorometua Freddy, nō te reira mau haʻamāramaramaraʻa tā ʻoe e hōroʻa mai ra i mua ia tātou. E tē haere ra tātou i mua, i roto atoʻa te tahi ʻīrava tāʻu e hinaʻaro ra e taiʻo atoʻa atu i mua ia tātou, i roto noa i terā huru haʻapiʻiraʻa paʻi tā Pauro parau mai ra, ʻeiaha terā, ʻeiaha teie, ʻeiaha te mea, pauroa te reira mau mea, e tāʻu paʻi e hinaʻaro e taiʻo mai nei, e tuea ana hoʻi i niʻa iho i te reira tumu parau tā tātou e tuatāpapa ra i teie poʻipoʻi. Tē nā ʻō ra i roto i te Torinetia 1 i te pene 6, ʻīrava 19, tē nā ʻō ra te ʻīrava 19 ē, ʻaita ʻoutou i ʻite e hiero tō ʻoutou tino nō te Vārua Maitaʻi i roto ia ʻoutou na, tei noaʻa ia ʻoutou i te Atua ra, e ʻere hoʻi ʻoutou i tō ʻoutou iho. I roto i terā parau, e te ʻorometua Hiro, terā paʻi ia parau ē, e ʻere ʻoutou i tō ʻoutou iho. E te mea tāʻu e māramarama maitaʻi ra i ʻō nei, ʻoia hoʻi, e ʻere paʻi tātou i te Fatu i tātou iho. E aha te tahi manaʻo nō ʻoe i ʻō nei? E, māuruuru, māuruuru maitaʻi, tē ʻere hoʻi te tahi ʻōhie, te tahi ʻīrava ʻōhie te māramaramahia e tātou. Te mea i teie mahana, teie anotau roto i tō taiete, ʻia faʻahiti na tātou i te parau nō tōʻu oraraʻa, tāʻu mau faʻanahoraʻa, nōʻu ia, nāʻu ia māʻitiraʻa, nāʻu ia faʻaotiraʻa. Tā ia tōna auraʻa, e ʻite hoʻi te reira manaʻo, e tuea roto i te faʻanahoraʻa o tā te Atua i faʻanaho mai. Nā vai e ui tātou i te uiraʻa mātāmua, mea nāhea tātou i te fāraʻa mai. ʻAita tātou mea topa noa mai mai te reira, mea topa noa mai mai niʻa mai i teie hōʻē paraneta nei, ʻaita. Mea hinaʻarohia tātou, mea ʻōpuahia tātou, mea hāmanihia, mea poietehia te mau faʻanahoraʻa atoʻa i roto i tō tātou nei oraraʻa. E au ia tātou ʻia māramarama maitaʻi i roto i tō tātou nei oraraʻa, e ʻere ia te tahi faʻanahoraʻa, e fāriʻi noa tātou e parau ē, e ʻoia mau, tōʻu tino, tōʻu mau hinaʻaro, nōʻu ia faʻanahoraʻa nō te mea, e ʻere nā tātou i ʻōpua iho ia tātou. Nā te Atua ra, ʻo te Atua tei faʻanaho mai i te faʻanahoraʻa, ʻua hāmani mai, ʻua poiete i te mau mea atoʻa, e faʻaʻoaʻoaraʻa ia tātou. Terā ia tōna auraʻa, e au ia tātou ʻia faʻatupu i te faʻaturaraʻa rahi i roto i te mau faʻanahoraʻa o tā te Atua i hōroʻa mai. Parau nō tō tātou nei oraraʻa, parau mau, nā tātou e tāmaʻa ana i te inu nō tātou, terā rā, ʻeiaha tātou e haʻamoʻe. E tē vai ra te hōʻē Atua ʻo tei poiete, ʻo tei hāmani te mau mea atoʻa, e ʻua hāmani atoʻa ʻōna ia tātou, tā tātou ʻohipa e au ia rave i tō tātou tiʻaraʻa, te tiʻaʻauraʻa ia tātou i te reira mau faʻanahoraʻa o tā te Atua i hōroʻa mai nei. ʻAhani, ʻahani paʻi parau tātou ē, tō tātou oraraʻa nā tātou iho. Terā e tōna auraʻa, ʻaita tā te Atua faʻanahoraʻa roto i te reira. Nō te mea rā, ʻua ʻite te Atua ē, ʻaita nā te Atua i roto i tō tātou nei oraraʻa, mea faufaʻa ʻore tō tātou nei oraraʻa. Teie mahana, te toparaʻa teie nei ao roto i te hara, tē nāhea ra te Pīpīria ē, te utuʻa o te pohe, e hara, te hara, ʻo te pohe ia. Terā ia tōna auraʻa, e tae ra te mahana, hōʻē mahana, e pohe. Nehenehe ānei tātou e taui i te reira faʻanahoraʻa? ʻAita, ʻaita roa atu nehenehe te taʻata e taui i te reira faʻanahoraʻa. ʻO vai te nehenehe e taui? ʻO te Atua anaʻe te nehenehe e taui i te reira faʻanahoraʻa. E nō te mea hoʻi ʻōna anaʻe, haere ia tātou iāna, tē nā ʻō ra mai ra te Atua ia tātou ē, ʻeiaha e haʻamoʻe ē, tō ʻoutou tino e aha, e hiero nō te Atua. Terā ia tōna auraʻa, e hinaʻaro ra ia te Vārua Maitaʻi ʻia pārahi roa i roto i tō tātou nei oraraʻa. Nō te aha? Nō te tautururaʻa ia tātou, ʻia ʻite tātou i te mea maitaʻi, e ʻia haʻapaʻo tātou i te mea maitaʻi. Mai te peu ʻaita te Vārua Maitaʻi e arataʻi i tō tātou nei oraraʻa, ʻaita e ʻohipa maitaʻi e matara mai, nō te mea mau feiā hara anaʻe tātou, e nā teie nei hara i faʻaʻino roa i tō tātou mau feruriraʻa, tātou mau ʻōpuaraʻa, pauroa terā mau mea, mai te peu e vaiiho noa tātou nā te hara e arataʻi, e ʻino tō muri mai, e faʻanahoraʻa ʻino anaʻe ia e te matara mai muri mai. Nō te mea rā, ʻaita te Atua hinaʻaro ʻia vaiiho noa tātou ʻia ora roto i te raroraʻa, ʻua hinaʻaro ʻōna ʻia maitaʻi mai, e te faʻanahoraʻa o tāna, e te piʻi mai ra ʻōna ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia faʻaineine, ʻia nehenehe ia tātou ʻia ani i te Vārua Maitaʻi ʻia pārahi i roto i tō tātou nei oraraʻa, nāna e arataʻi, nāna e tauturu ia tātou, ʻia nehenehe tātou e rave i te mea maitaʻi, ʻia ʻōpua i te mea maitaʻi, ʻia feruri i te mea maitaʻi. Terā, ʻoia mau, tō tātou tino, ʻia hiero te reira nō te Vārua Maitaʻi, nō te mea, e au te Vārua Maitaʻi ʻia pārahi mai i roto i tō tātou nei mau tino, nō te arataʻiraʻa, pae feruriraʻa ānei, te pae ʻau nō te oraraʻa, pae tino ānei, te mau mea atoʻa, morare ānei, pauroa terā mau faʻanahoraʻa, e au hoʻi te Vārua Maitaʻi ʻia arataʻi, e maitaʻi roa ia tātou i roto i tō tātou nei mau oraraʻa. Mai te peu ʻaita, e haere tātou i te vāhi e fifi, e fifi roa te fifiraʻa, ʻaita e nehenehe e faʻaau. Terā paʻi te mau pāhonoraʻa o te tano i te hōroʻa i teie nei poʻipoʻi, ā, māuruuru maitaʻi. E, māuruuru, māuruuru maitaʻi te ʻorometua Hiro nō te reira mau manaʻo tā ʻoe e hōroʻa mai ra, e tautururaʻa ia tātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai ra i te mau parau atoʻa o te au atoʻa ia tātou ʻia haʻapaʻo maitaʻi i te reira mau parau tā te Atua e hinaʻaro ra, e faʻahaʻamanaʻo mai tātou i te mau taime atoʻa, ʻia nehenehe te reira mau parau e tauturu ia tātou, faʻaitoito ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa faʻaroʻo. E haʻamanaʻo mai ra vau i te tahi parau, e te ʻorometua Freddy, i roto ia terā paʻi faʻaʻiteraʻa mai te Atua ia Petero, e te tahi mau ʻōʻini māʻa, mai te reira mai i tuʻuhia mai, e iho i te tahi ariʻi ānei. E mā te parau atu te Atua iāna ʻia nehenehe paʻi ʻia hiʻohia atu ra hoʻi e mau māʻa viʻiviʻi anaʻe. Te manaʻo rā taʻa hinaʻaro e tāpeʻa mai, terā ia tonoraʻa te Vārua Maitaʻi, te Atua iāna, i roto i terā raʻatira, ʻutuāfare terā raʻatira hānere, mai te mea ra i muri mai te reira, tō Petero paʻi ʻia māramaramaraʻa ē, e ʻere paʻi ia nō te mau ʻāti Iuta anaʻe te parau nō te Atua, nō teie atoʻa rā mau ʻētene. E aha te tahi ia manaʻo nō te mea, muri mai, tā Petero paraparauraʻa, tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻua ʻīhia paʻi rātou, te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai ra i terā mau parau tā Petero e faʻahiti atu ra, ʻua ʻīhia rātou i te Vārua Maitaʻi. E aha te tahi manaʻo tā ʻoe e nehenehe e hōroʻa mai i ʻō nei, nō te tautururaʻa paʻi ia tātou i roto i te reira mau parau atoʻa? Māuruuru maitaʻi. ʻOia, māuruuru maitaʻi. Tei roto te reira i te ʻOhipa, tei roto i te ʻOhipa pene 10, e tē nā ʻō ra paʻi te upoʻo parau, tō Korenerio faʻaueraʻahia e te merahi e tīpapa, ʻaore rā e tāpapa ia Petero ra. ʻO Petero ia i ʻōramahia, e te tua ʻo Petero i teie paʻi ia mea, pehe ʻahu e te mau ʻanimara, ʻanimara viʻiviʻi e hiʻo, e parauhia mai ra iāna e ʻamu, parau atu ra ʻo Petero, ʻaita ia e mea viʻiviʻi i ʻō aʻenei i roto i tōna vaha. E te parau mai ra te Atua iāna ē, tā te Atua i tāmā ra, ʻeiaha ia te taʻata e faʻariro faʻahou ei mea viʻiviʻi. ʻOia hoʻi, terā ia tanoraʻa, terā parau, tā tātou e tuatāpapa nei, i roto i te ʻEfetia, i roto i te Metia, eʻita atu ra ʻoutou e parau faʻahouhia e taʻata ʻē e te Purutia, hōʻē ā rā ʻoutou fētiʻi, e te ʻutuāfare o ʻĪteraʻera, nō te fētiʻi o te Atua. Te auraʻa ra, terā ia tā te Atua plan, terā ia tā tātou e faʻahitihiti noa ra i te taime hara faʻahou ai teie ao nā roto i te patu o Papera, e taʻa ʻē atu ai, e tō te Atua rā hinaʻaro, ʻaita te Atua hinaʻaro ʻia fifi, ʻia pohe, ʻia ora rā, e hōroʻa mai nei ʻōna i tāna faʻanahoraʻa nā roto ia ʻAperahama, ʻo ʻAperahama e tiʻaturi atu ra i tā te Atua faʻanahoraʻa i roto ia Ietu, te auraʻa ra ʻia fāriʻi na e te huaʻai, e poro ia rātou i taua parau nō Ietu ra, ʻia au i tā ʻAperahama, i te faʻaroʻo o ʻAperahama. Te reira faʻaroʻo o ʻAperahama ra, terā ia, ʻia maitaʻi tō te mau fenua atoʻa ia ʻoe, nā roto paʻi ia Ietu. E teie e faʻaʻiteʻitehia mai nei i roto i te pene 10, ʻoia hoʻi, nā roto ia Ietu Metia, te pohe o Ietu i niʻa i te tātauro, te tiʻafaʻahouraʻa o Ietu mai te pohe mai, te revaraʻa o Ietu i niʻa i te raʻi, ʻua ʻite tātou i te ʻohipa tei tupu i taua mahana ra, ʻua, nā hea parau na, ʻua ʻamaha paʻi, ʻua mahae terā pāruru o te hiero, te auraʻa ra, ʻaita e parau faʻahou ra te mau taʻata atoʻa, e ō te taʻata pauroa i roto o terā taʻata tei tiʻaturi ia Ietu, tei fāriʻi ia Ietu, e ʻo Ietu tōna Faʻaora, tē tano ra ʻōna, nō te mea nā te Atua te reira i hoʻo mai, ʻua ō ʻōna i roto i te Atua, nā roto ia Ietu, e te reira taime ra, terā ia tā tātou e parau ra, te auraʻa ia o te ʻĒtārētia, te auraʻa o te ʻĒtārētia, te tātauro ia. Te tātauro nō te aha, nō te mea i reira ia te taʻata ʻētene, te ʻētene i fārerei ai, hōʻē ai rāua, nā roto ia Ietu tei pou mai, mai te raʻi mai. E te ʻĒtārētia ra, ʻua riro ia ei vāhi faʻaearaʻa, fārereiraʻa, faʻahauraʻa, i roto pū i te mau taʻata atoʻa, e te Atua, nā roto i tō te mau taʻata atoʻa fāriʻiraʻa ia Ietu ei faʻaora nō rātou. E terā ia te oraraʻa e faʻaitoitohia mai ra ia tātou, ʻia pārahi paʻi nō te mea, e huru oraraʻa, e nehenehe parau, e aha te hīroʻa ʻē tō te tahi, hīroʻa ʻē tō te tahi, ei rāveʻa tātou e pārahi noa i roto i te hōʻē, e i roto i te hau, terā ia mau faʻanahoraʻa e hōroʻahia mai ra, ei ʻāʻau haʻehaʻa, ei ʻāʻau marū, ei ʻāʻau nāhea, ei ʻāʻau faʻaʻore paʻi i te hara, te tahi, te tahi, e tāpeʻa noa i te manaʻo e hōʻē, hōʻē, hōʻē tātou, nō te mea tō tātou Atua hōʻē, tē hinaʻaro mai ra ia tātou ʻia hōʻē. Te reira mau manaʻo tā tātou e tāpeʻa mai ra i teie nei, ʻeiaha ia tātou ʻia hiʻo faʻahou atu i te taʻata i rāpae, e mai te tahi ra taʻata e nā ʻō tātou ē, ʻaita tō te taʻata ʻere e faufaʻa faʻahou i mua i te Atua, ʻaita, ʻia maitaʻi roa ʻoutou, mai tō ʻoutou metua i te ao, e maitaʻi roa ra. Te reira paʻi te huru o te ʻāʻau, e te vārua, tā tātou e tāpeʻa i roto ia tātou, terā maitaʻi, terā here, nō ʻō mai ia Ietu ra, terā here, e ʻaita ʻōna e faʻataʻa i te taʻata, te taʻata ʻino, e te taʻata maitaʻi. E faʻataʻa ʻaita ʻōna i te ʻino, e ʻaita hoʻi ʻōna, mea riri ia, terā ia parau tā tātou e parau ra inanahi nō te riri o te Atua, mea faʻataʻa mai, mea riri nā te Atua te hara, e ʻaita rā te Atua e hinaʻaro ʻia riri tātou i te taʻata, hinaʻaro atu i te pohe o te taʻata, ʻaita, te Atua, ʻua hinaʻaro ʻōna i te ora o te taʻata atoʻa, ʻaita rā ʻōna e au. Nō reira, ʻia hiʻo anaʻe tātou i teie nei, i te mau taʻata atoʻa, e parau noa tātou, e rāveʻa tā te Atua, e rāveʻa tā te Atua nō terā taʻata, hinaʻaro ra te Atua i terā taʻata ʻia ora, te auraʻa ra, tātou terā, tātou paha terā e fifi ra, ʻaita paʻi e arohia ra te reira faito ia tātou i te ʻiteraʻa atu ē, terā taʻata i ʻino, e hinaʻaro mai ra te Atua iāna ʻia ora atoʻa ia tātou, ʻia mataʻi atu iāna, ʻia tāpeʻa mai rā tātou i terā manaʻo ē, e rāveʻa atoʻa tā te Atua nō te faʻaora iāna. E ʻia tae roa anaʻe i te pae hopeʻa ra, mai te peu noa atu hoʻi ʻaita ʻōna i ora ra, e ʻere ia i tō te Atua hinaʻaro, e ʻere atoʻa i tō tātou hinaʻaro, nōna iho ia te reira hinaʻaro. Te reira paʻi te tahi mau manaʻo e nehenehe e tāpeʻa mai, ā? Māuruuru maitaʻi, te ʻorometua Freddy, nō teie mau manaʻo tā ʻoe e hōroʻa mai. ʻOia mau ā, e tāpeʻa noa mai hoʻi tātou i te reira mau manaʻo rarahi, maoti rā ʻia haʻamauhia tō tātou tiʻaturiraʻa e hiʻo i tō tātou Fatu Ietu, ʻo tei rave i te tahi ʻohipa maitaʻi roa nō tātou, ʻo tei amo i tā tātou mau hara atoʻa i niʻa iho i te tātauro, i niʻa iho iāna, e te tumu ia tātou e hinaʻaro noa atu ai nā roto i te mau parau, ʻia nehenehe atoʻa tātou ʻia rave i te mea maitaʻi, ʻia au i te mau haʻapiʻiraʻa atoʻa tā te Atua e hōroʻa mai nei nō tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia faʻaruʻe i te mea ʻino, e rave mai i te mea maitaʻi, i tā te Vārua e parau mai ra ia tātou. Nō reira, te ʻorometua Hiro, nō te tahi mau manaʻo pūʻohuraʻa, nō te mea e piri atu ra tātou i te pae hopeʻa o teie tuatāpaparaʻa nā tātou nei, e aha te tahi mau manaʻo pūʻohuraʻa tā ʻoe e nehenehe e rave mai, ʻaore rā, te tahi paha mau faʻaʻiteraʻa, nō te tahi ʻohipa paha tā te Atua i rave i roto i tō ʻoe oraraʻa. Voilà. Māuruuru maitaʻi. ʻĒ, ʻoia mau, māuruuru maitaʻi. I roto i te mau parau e tiʻa roa e faʻahitihia, haʻapāpū maitaʻihia i teie poʻipoʻi, te ʻohipa rahi hoʻi tā te Vārua Maitaʻi e ʻōpua nei, nō tō tātou nei oraraʻa, ʻia maitaʻi noa hoʻi tātou. E tē faʻahiti ra tātou i te parau nō te ririraʻa, nō te fāriʻiraʻa a te Vārua Maitaʻi, tē nā ʻō ra paʻi ia, nō te aha te Vārua Maitaʻi e haʻapeʻapeʻa iāna, nō te mea, tē ora nei, ʻāmui nei ʻōna e ʻo tātou atoʻa. Tō tātou nei oraraʻa, ʻaita paʻi tātou e nehenehe e faʻataʻa ʻē ia tātou e te Atua iho. E mea nā roto i te Vārua Maitaʻi tō te Atua ʻohiparaʻa i roto i tō tātou nei ʻāʻau, nō te mea te hinaʻaro o te Atua, noa atu ā ʻua topa teie nei ao i roto i te hara, ʻia nehenehe tātou ʻia pārahi noa i roto i te faʻanahoraʻa maitaʻi noa e tātou. I roto i tō tātou nei oraraʻa, ʻia maʻiti tātou i te rave i te tahi mau faʻanahoraʻa, e ʻaita te Atua i reira, e peʻapeʻa hoʻi, e peʻapeʻa hoʻi te Vārua Maitaʻi, e au ia tātou ʻia faʻaitoito, te vaiiho noa ra te Vārua Maitaʻi ʻia ʻohipa i roto i tō tātou nei oraraʻa, e tiʻa i roto i tō tātou nei oraraʻa. Nō te mea tōna hinaʻaro ʻia maitaʻi noa, nō te mea ʻua ʻite te Atua i te taime e fifi tātou, E hoʻi hoʻi tātou i te Atua, nō te aniraʻa i te Atua, i te tauturu, ʻia nehenehe ʻia tauturu ia tātou i roto i teie nei mau fifi e fārereihia nei e tātou. Nō reira, ʻua hinaʻaro ʻōna ʻia nehenehe tātou ʻia ani i te Vārua Maitaʻi, ʻia pārahi mai te Vārua Maitaʻi i roto i tō tātou nei oraraʻa, e ʻia ora tāmau i te Vārua Maitaʻi, ʻia rave ʻōna i te mau faʻanahoraʻa atoʻa nō te haʻatupuraʻa i te maitaʻi i roto i tō tātou nei oraraʻa, e mai te peu ra, ʻaita tātou e hinaʻaro, ʻaita atoʻa hoʻi tāna e rāveʻa. Te mea faufaʻa roa nō mea, nō tātou i te tāpeʻa mai, ʻia nehenehe hoʻi tātou ʻia vaiiho, ʻia arataʻihia tātou i te Vārua Maitaʻi, e tiʻa ai, e maitaʻi roa i roto i tō tātou nei oraraʻa. Nō te mea e ʻere hoʻi te mea ʻōhie, e ʻaroraʻa teie ʻo tātou e ʻaro noa nei i te mau mahana atoʻa. Te parau nō te ʻohipa a te Vārua Maitaʻi, e rave rahi ʻohipa ʻo tāna e nehenehe e faʻatupu i roto i te oraraʻa o te taʻata. Mai tā ʻoe e faʻahiti i roto i teie nei puta ʻOhipa i te pene 2, e rave rahi mau taʻata ʻo tei pāpetitohia, nō te mea, ʻua ʻohipa mai te Vārua Maitaʻi, ʻua tūraʻi te Vārua Maitaʻi ia rātou i te fāriʻiraʻa, ʻia pāpetitohia rātou, e ʻia peʻe rātou i te Mesia. Teie nei mahana e rave rahi atoʻa te mau taʻata ʻo tei peʻe atoʻa i te reo o te Vārua Maitaʻi, te ʻohipa tā te Vārua Maitaʻi i paraparau ia rātou, e te ʻohipa maitaʻi o tā rātou, ʻua tauihia teie nei mau taʻata, ʻua faʻahuru-ʻē-hia tō rātou oraraʻa, ʻua riro teie nei mau taʻata ei mau taʻata maitaʻi roa, mau taʻata ʻo tei rave nei i te ʻohipa nā te Atua, e ʻua riro i te faʻanahoraʻa maitaʻi roa nō te mea, ʻua vaiiho teie nei mau taʻata i te Vārua Maitaʻi ʻia ʻohipa i tō rātou nei oraraʻa, e tē tae roa mai teie nei mahana, tē ʻohipa noa ra te Vārua Maitaʻi, mai te peu ʻua faʻatiʻa tātou, mai te peu ʻua hinaʻaro tātou, nā te Vārua Maitaʻi hoʻi tātou e arataʻi nei i roto i tō tātou nei oraraʻa. Faʻanahoraʻa ʻōhie ānei, nā tātou tātaʻitahi te reira e pāhono tātaʻitahi mai i roto i tō tātou nei mau ʻutuāfare, i roto i tō tātou nei mau oraraʻa. Te mea faufaʻa, ʻua ineine nā te Vārua Maitaʻi te ʻohiparaʻa mai roto ia tātou. Te uiraʻa rā, ʻua ineine rānei tātou i te vaiihoraʻa i te Vārua Maitaʻi i roto i tō tātou nei oraraʻa? Terā paʻi te mau uiraʻa hopeʻa o tāʻu hinaʻaro ʻia vaiiho mai i roto ia tātou pāʻatoʻa tei faʻaroʻo mai i teie nei poʻipoʻi, e hau atu ra, ʻia ʻimi i te tahi pāhonoraʻa mai te peu hinaʻaro tātou i te maitaʻiraʻa, te aniraʻa hoʻi ia tātou i te Vārua Maitaʻi, e tiʻa ai i roto i tō tātou nei oraraʻa, ʻia ʻohipa, e ʻia faʻatupu teie nei Vārua Maitaʻi i te tahi mau ʻohipa māere paha, mau ʻohipa ʻāpī paha, e ʻia nehenehe tātou ʻia arataʻi-noa-hia te Vārua Maitaʻi i te mau mahana atoʻa. Te taime e fā mai ai te Mesia i roto i tō tātou nei, i mua i tō tātou nei aro ʻia tae i te hōʻē mahana, mai tāna i haʻapāpū mai i roto i te mau ʻevaneria a Ioane, e hoʻi faʻahou mai ā ʻoia. I reira tātou e hiʻo pāʻatoʻa, e hiʻo hope roa ai te mau maitaʻi o tā te Atua nā roto hoʻi i te Vārua Maitaʻi. Nō reira, ʻia tauturu mai, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou, i roto i tō tātou nei oraraʻa, e hau atu ra, i te faʻatupuraʻa tātou i te mea maitaʻi. Pārahi tātou i roto i te pure, ā? Pure tātou i te Atua. Māuruuru. ʻOia mau, tō mātou Atua, tō mātou Fatu. Māuruuru maitaʻi nō teie nei mau parau faʻahiahia o tā ʻoe i vaiiho mai nei nō mātou tātaʻitahi. Māuruuru atoʻa nō terā taeaʻe, nō terā tuahine, nō terā feiā ʻāpī ʻo tei faʻaroʻo mai nei i teie nei mau haʻapiʻiraʻa i teie nei poʻipoʻi. ʻIa tāmau ā ʻoe nā roto i te Vārua Maitaʻi, i te tāmau, i te paraparau ia mātou, te ʻohiparaʻa i roto ia mātou. E ʻia ʻite mātou i te mea maitaʻi, e te mea ʻino, e ʻia nehenehe mātou ʻia rave i te mea maitaʻi, ʻeiaha rā ʻia tāpeʻa mai te mea ʻino, ʻia tinai ra, ʻia faʻaruʻe atu i te reira mau mea. Nō te mea ʻaita ia te reira mau mea e faʻaitoito i tō mātou nei mau oraraʻa. Nō reira, haʻamaitaʻi tātaʻitahi ʻoe ia mātou, hau atu ra i roto i teie nei mau ʻōpuaraʻa, ʻo tā mātou e ʻōpua nei i roto i tō mātou nei mau oraraʻa, ʻia ʻāpitihia mai mātou, ʻia tūraʻihia mātou i te Vārua Maitaʻi, i te raveraʻa i te mea maitaʻi, i te haʻapaʻoraʻa i tō ʻoe ra mau hinaʻaro ʻo tā ʻoe e vaiiho mai i roto i tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa. Māuruuru maitaʻi tō mātou Fatu, nō te reira mau parau tā ʻoe e vaiiho mai nō mātou, tā mātou teie nei pure, ʻia ani atu ia mātou i roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora here mau. ʻĀmene.